was allowed to go at a time, and he was not alone. Yeah, I coach him. You clear and you do 3 times at the cook, but I saw that since I can't hear much, then hit the car, then hit the car, if you're me, the bar, then hit the car, we got it. Presumably, he has already done what he needed to do. We don't know, it doesn't say. All we know is that next to the altar is this angel. I think it's not going to be a do a body, to load her body, that's what come and load them. Let me met to a tema yole cardio, you believe Nama, bonking the man, she there should have the chance never. And verse 13, the angel speaks to him. The angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah. Your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son, and you are to give him the name John." After all these years, after giving up hope, suddenly Zechariah is told, "We heard your prayers, the child is coming." And then we have a little interesting dialogue. In this is a longer section. I'll read it first in English and then we'll have it in Burmese. The angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah. Your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son. You are to give him the name John. He will be a joy and a delight to you, and many will rejoice because of his birth, for he will be great in the sight of the Lord. He's never to take wine or other fermented drink. He will be filled with the Holy Spirit even from birth. Many of the people of Israel he will bring back to the Lord their God. And he will go on before the Lord in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to their children, and the disobedient to the wisdom of the righteous, to make ready a people prepared for the Lord." The angel tells Zechariah this is going to be a special child. And there are 2 special things about him that you need to do. The first thing you need to do is name him John. Now, the name John was not a usual name in Zechariah's family. And so it was a little unusual that they would have a name that wasn't a family name.
clean name mere so miba turu su yuri name wo swai biro mere shi ba le. So you're to name him John, and John means God is gracious. Ko tu name ko John lo name me ya me su le kha che do John su da ha phaya da khin na karuna do ne pi so le phaya so le ti be te yo ba le. And this simply means that God gives us Tu name ko John lo name me ya me su le kha che do John su da ha phaya da khin na karuna do ne pi so le phaya so le ti be te yo ba le. And this simply means that God gives us blessings that we do not deserve. You saka ne pyo me su yin phaya da khin ga nga ru ma thai da ne kong chin ming la wo pi de su le ti be ti ba le. And the other thing is the child is to have no alcohol, not wine or any other fermented drink for his whole life. နောက်တစ်ချက်ကတော့ဒီကလေးဟာဆိုရင်ရစ်မျိုးလားမိုးရစီဝအမျိုးလုံးစီဝထည့်လိုက်မယ်နော်ဆိုမိုးရစီဝမျိုးကိုလုံးဝမထီရဘူးဆိုပြီးတော့ပြောပါတယ်တဲ့ And we've already read about all of the 5 things that this child is going to do. ကဲနောက်ပြီးတော့ကျန်တဲ့အချက်နော်ဒီကလေးတကယ်ကသူလုံးတဲ့အချက်5ခုလောက်ထပ်ပေါ်ပြပါတယ် And look at Zechariah's reaction. တဲ့ရခရီးရဲ့သူ့ရဲ့တုတ်ပြန်ချက်ကိုကြည့်ရအောင် In verse 18, Zechariah asked the angel, "How can I be sure of this? I'm an old man, and my wife is well along in years." ကဲရခရီးကဘယ်လိုတီးချနိုင်မလဲဆိုတော့ရခရီးကမိလိုက်ပါကဲဒီမှာရခရီးကလည်းထူးထူးဖြစ်နေကိုအကျွန်ုပ်အဘေသူသိရပါပြီတဲ့အကျွန်ုပ်ဒီလိုဖြစ်ပါတဲ့အကျွန်ုပ်မရလဲမရနေလဲအတက်အလွယ်ကြီးပါပြီဟုတ်ကောင်းတယ်ပါလားပြောရှော်နေတဲ့ Now we can tell by Zechariah's reaction that he's not thinking like a believer, he's thinking like the world thinks. အခုဒီနေရာမှာကျွန်တော်ပြောနေတာတခုကတော့ရခရီးကရပြောဟိတပါဖြစ်ပြီမဲ့တဲ့ယူကြည်သူတယောက်အတွေးအမြင်နဲ့သူမတွေးခဲ့ဘူးမမြင်ခဲ့ဘူးတဲ့သူဟာရှိလောကီသားတယောက်အတွေးနဲ့လောကီသားအမြင်နဲ့သူပြီးခဲ့တယ်မြင်ခဲ့လို့ဖြစ်ပါတယ် You see, he's got God in a box. ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဖရားဟာဆိုတစ်စာထဲမှာသင်ရပါတယ်တဲ့သူ့ရဲ့ဖရားဟာသူ့စိတ်နှလုံးထဲမှာသူ့အတွေးထဲမှာမပါလာဘဲနဲ့တစ်တာထဲမှာရှိတော့ဖြစ်နေစားအကြောင်းမရှိဘူးဆိုပြီးတော့သူနင်းခဲ့ပါတယ်တဲ့ God is there and he's going to work, but he's going to work within this framework. ကဲဆိုလိုချင်တာကတဲ့ဖရားတခင်ကတစ်တာထဲမှာထားတယ်ဆိုရင်တစ်တာထဲမှာသူလုပ်နေတဲ့တစ်တာရဲ့အကန့်အသတ်ထဲမှာပဲဖရားတခင်လှူရှားလို့ရတယ်ဆိုတဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်တဲ့ God only works in certain ways. He does not work outside of that box. ဆိုလိုချင်တာကဖရားတခင်ကတစ်တာထဲမှာပဲလုပ်နေပြီးတော့အပြင်မှာဖရားတခင်ဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့သဘောရောက်ပါတယ်တဲ့ And old guys with old wives don't have babies. ကဲဒီနေရာမှာလူအိုနဲ့နော်လူအိုမှာအဖွားပေါ့နေအောင်စလုံးကလေးတွေမရနိုင် And this is really interesting. Those of you who are students of language, in the Greek, you never see the word I. ကဲဒီနေရာမှာကျွန်တော်အနေနဲ့ဟိုဘယ်လိုစကားလုံးကတူလုံးတဲ့စကားလုံးဘယ်လိုရှင်းပြရမလဲဆိုတော့အဲ့မှာရှင်းပြဖို့ရတယ် Greek ကားမှာပေါ့နော်မရောက်မိမှာဘူးနဲ့ I ဆိုတဲ့ငါဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ So you don't say I'm walking. ကဲခမရတဲ့မပြောဒီလိုမျိုးငါဟာလာရှုံနေတယ်ဆိုပြီးတော့ You would just say walking. ကဲ Walking. အဲ့မှာသူတို့ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့လမ်းလျှောက်တယ်လို့ကငါ့ကိုသူတို့တုံးထားမရှိဘူးလေဟုတ်ပြီတော့ထားတယ် And everybody knew it was you that was walking. ကဲ walking ဆိုတဲ့ခါကျတော့လူတိုင်းကကြည့်ပြီးတော့လမ်းလျှောက်နေတယ်လို့မြင်နေတာပဲတဲ့ The only time you would say I am walking would be for emphasis. ကဲဆိုလိုချင်တာတဲ့ငါလမ်းလျှောက်နေ I am walking ဆိုပြီးတော့ငါလမ်းလျှောက်နေတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာတဲ့ငါဆိုတဲ့ဟာကိုအကြီးအကျယ်ဘယ်လိုပြောလဲပေါ်ထုတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် And Zechariah here says, I am an old man. ဒီနေရာမှာတဲ့ယေခရီးယာသူပြောတဲ့စကားဟာဆိုရင်ငါဟာလူဖြစ်ငါဆိုတဲ့စကားလုံးကိုကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ပြောပါတယ်တဲ့ Don't you want to be talking to a younger fellow? ကဲအဲ့ဒါပြောဒီဟာတွေမပြောနဲ့ဒီလူငယ်တွေနဲ့ဆက်ဆံရတာမပြောနဲ့ဆိုပြီးတော့ You see, God is working outside of his box, and he does not understand that.
ဆိုလို့ရှိရင် तू ကအခုဘုရားတခင်က तू ကတိတ္တထဲမှာလုံးပဲထားတယ်ဆိုတော့အပြင်မှာဘုရားတခင်ကအမှုအရာခက်တင်းကို तू ကတတ်ဆွတ်နေတယ်ဆိုတဲ့အားကိုမစဉ်းစားကြဘူးလေ I would like to suggest that you and I and Zechariah think a lot alike. ကျွန်တော်အနေနဲ့ခင်ဗျားတို့ကိုအချက်ပြချင်တာဒီနေ့မှာနေရအနက်အမြတ်ပြမ်းအမြတ်နေရအနက်အမြတ်ပြမ်းမှာပေါ့နော်ဟိုတချို့နေရပါဇက်ခရီးယားပုံစံကျွန်တော်တို့လုပ်နေတာပဲ We prayed for something and we prayed for something and we prayed for something, but now we don't pray for it anymore. Yeah, ကျွန်တော်ဆုတောင်းခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျမ်းရှိရနေအဖြစ်ရတဲ့ခါကျတော့ဆုတောင်းတော့ဘူး Because things don't just happen that way. ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့တောင်းတဲ့အတိုင်းဖြစ်မလာတဲ့တွေ့ကြောင်း We abandon our dreams because we think, well, God said no. Yeah, ကျွန်တော်တို့တောင်းတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်အဆုံးပြေးလိုက်ပါတယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဘုရားတခင်ကမပြီးဘူး no ဆိုပြီးတော့မပြီးဘူးဆိုပြီးတော့ဘုရားတခင်မပြီးတဲ့ခါကျတော့ဥဟာပေါ့အဆုံးပြေးလိမ့်ရှိပါလေတဲ့ But it may be that He's just said not yet. ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တီးထားဖို့ဘုရားတခင်ကမပြီးဘူးဆိုတာချက်ချင်းမပြီးတော့အခုချက်ချင်းအခုမပြီးသေးပါဘူးဆိုပြီးတော့နောက်မှအဆူပြီးတော့ဘုရားတခင်ကနောက်မှအဆူဆိုတဲ့ဆူချက်ဖြစ်ပါလေတဲ့ The scriptures tell us that Jesus came in the fullness of time. တမန်ကျမ်းစာလာတဲ့အတိုင်းဆိုရင်တခင်ခရစ်တော်ဘုရားဆိုရင်အချင်းရှိနေတဲ့ဒီကမ္ဘာလောကကိုကြွဆင်းလာပါတယ်လို့ဖော်ပြပါတယ်တဲ့ The world was just right for the Son of God to enter the world He created. သူဖန်ဆင်းထားတဲ့ဒီကမ္ဘာလောကအကြီးမှာသူကြွဆင်းလာဖို့ဒီလောကအကြီးဟာအစင်သစ်ရှိနေပါပြီတဲ့ Everything that needed to be ready was in place. အဲ့ဒါအားလုံးအစင်သစ်ရှိဖို့အချိန်မှာဒီနေရာမှာရှိနေပါတယ် But remember, it's been 400 years since Malachi wrote the last words of the Old Testament. မလခိအနာဂတ်ရေးပြီးတဲ့နောက်မှာနော်ဒီမှာဟောင်းချင်းနောက်ဆုံးမလခိရေးပြီးတဲ့နောက်နှစ်ပေါင်း400ကျော်ကြာတဲ့အချိန်မှာအစင်သစ်ဒီကမ္ဘာလောကကြီးတခင်ဖြစ်တော့ကြွဆင်းလာဖို့အစင်သစ်ဖြစ်ပါတယ် So I invite you to think about your own life. အခုချိန်မှာခင်ဗျားတို့ဒီအရောက်တိုင်းရဲ့အသက်တာကိုကျွန်တော်အားလုံးဖိတ်ခေါ်ရှင်တယ် Is there any blessing that you have abandoned, but which God may want you to rethink? ဘုရားသခင်ကအင်းကိုပြန်စဉ်းစားစီချိန်တဲ့ခင်ဗျားခံရတဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာတင်းအဆုံးပြီးတဲ့ဟာဒီအခုတင်းဘဝမှာအဆုံးပြီးခဲ့တဲ့ဟာကိုနော်ရှိခဲ့တယ်လားဆိုတော့ကျွန်တော်ရေးချင်ပါတယ် Like Zechariah, you look at yourself and say, I can't do that. ဒီခင်ဗျာသူ့ကိုကြည့်ပြီးတော့မလုပ်နိုင်ဘူးမတတ်ဆွမ်းနိုင်ဘူးလို့ပြောပါတယ်တဲ့ It's not logical. အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီဘယ်လိုပြောမလဲနီးလမ်းမကြဘူးနီးစနစ်မကြဘူးပေါ့ The world doesn't work that way. လောကအနေနဲ့ဒီလိုနည်းနဲ့မဖြစ်နိုင်ဘူး It can't work in my situation. ငါအချင်းနေမှာလည်းဒီလိုလုပ်လို့မရဘူး Verse 19. အားငယ်ဆက်ဖို့ထဲမှာတဲ့ The angel answered, I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I have been sent to speak to you and to tell you this good news. အခန်းငယ်ဆက်ဖို့ထဲမှာကောင်းကင်မှာနားလဲအာဆိုပြီးတော့ငါဆိုတဲ့စကားနဲ့ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ပြန်ဖြေလိုက်ငါဟာဆိုရင်လည်းဒီမှာကောင်းကင်မှာကငါရီဘုရားသခင်ထံတော်၌ခါစားတော်ဗာမီလာဖြစ်၏တဲ့တင်းကိုနှုတ်ဆက်၍ဤဝမ်းမြောက်စရာတည်င်းကိုကျေးပြောစီခြင်းကငါ့ကိုရှင်းတော်မူ၏တဲ့ Zechariah is not the only one who can say hi. ဒီနေရာမှာဇက်ခရီးယားတယောက်တည်းကငါဆိုတဲ့စကားကိုပြောပါဘူးတဲ့ The angel is basically saying to him, that's nice that you're Zechariah, but I am Gabriel. အခုကျွန်တော်အနေနဲ့အဖြစ်ပြီးကောင်းကင်တမန်ကလည်းငါဆိုပြီးတော့ငါဟာကောင်းကင်တမန်ကဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သူပြန်ပြောပါတယ် And this is a personal message straight from the presence of God Himself. အဲ့ဒါဆိုရင်ဘုရားခင်စီကနေတိုက်လာတဲ့တရင်ကောင်းဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သူပြောပါတယ် And then we have verse 20. ကျွန်တော်ဆက်ကြည့်မယ်အားရမစတဲ့
And now you will be silent and not able to speak until the day. And then we have verse 20. And now you will be silent and not able to speak until the day this happens, because you did not believe my words, which will come true in their proper time. God has given the whole world His scriptures, and I am still coming to you personally. And because of that, you're not going to speak until this all happens, because you didn't believe God's personal word to you. Now, there's an important insight here. Gabriel doesn't say, forget you, I'm going to go talk to somebody else. God does not withhold His blessing from us, but He provides a reminder of who He is. And so Zechariah is not going to be able to say a word for the next 9 months or so. God is not going to withhold blessing from us. He does not punish us that way. But sometimes He needs us to just shut up and listen. No more casual conversation for Zechariah for a while. He would have plenty of time to consider all that God might be doing in his life. And if you want to find out how this all turns out, you can read the rest of the chapter. But my original question still stands. Are we ready for Christmas? Or could it be that our Christmas joy is just a little bit frustrated because our prayers have not really been answered? Are we limiting God because we've given up too soon?